É stranhu bu odja pulítikus ta fla Kabu Verdi é pobri, mas pulítiku tudu sta rikisi. Nhos risponde mó ki un país é pobri, pulítiku tudu é riku. Kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba? Ker dizer, nton, pobréza di Kabu Verdi é rikéza di nos pulítiku. Xinês ta ba invisti milhons na Kabu Verdi, italianu ta ba invisti milhons na Kabu Verdi, fransês ta ba invisti milhons na Kabu Verdi, purtugês ta ba invisti milhons na Kabu Verdi. Tudu país ki sta más dizenvolvidu ki nos ta ba ta ba invisti na Kabu Verdi. Pa es, Kabu Verdi é ka pobri, ma pa pulítiku di Kabu Verdi, Kabu Verdi é pobri pa kabuverdianu, mas pa pulítiku é rikéza. Nu para, nu analiza. Pulítiku sa ta trata-nu di stúpidu. Modi ki José Maria Neves ta fla Kabu Verdi é un país pobri? Anho go nhu sta riku. Ulisses ta fla Kabu Verdi é un país pobri, Ulisses sta riku. Olavo ta fla Kabu Verdi é pobri, Olavo sta milionáriu. Gentis, kel-li na kabésa di kenha ki ta entra? Nhos poi lánpida na kabésa pamodi Kabu Verdi é riku. Pobréza di Kabu Verdi sta na nos pulítiku ki ta da povu pobréza, es ki ta rikise. Thank you, da bu opinion si N ten razon.